Klube Boxing El Matador sei realiza kompetisaun boxe iha sábadu ne'e, hodi promove boxista sira-nia talentu. Eventu ne'e realiza tanba inisiativa rasik husi klube. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, sesta-feira ne'e, Klube El Matador anunsia ba públiku atu realiza eventu boxe ba klube 11, ho totál partisipantes ema na'in 34. Eventu ne'e hodi selebra aniversáriu El Matador nian ba dala uluk, no mós atu promove talentu boxista timoroan sira-nian. Kompetisaun ne'e sei fahe ba klase hitu, inklui Muay Thai. El Matador hanesan klube boxing ida iha Dili, hakarak organiza eventu kalan ida, ne'ebé hakarak halibur atleta 34 pessoas, ne'ebé 2020 nian. Eventu ida-ne'e hanesan parte ida atu promove talenta boxista junior sira, boxista timoroan sira, atu bele sira bele iha esperiénsia di'ak liután, atu bele hatudu sira-nia talenta ba Timor-Leste. I eventu ida-ne'e mós hanesan parte ida atu komemora aniversáriu ba dala uluk Klube El Matador nian. Iha eventu aban nian, iha klube lubuk mak sei partisipa iha kompetisaun ba eventu ida-ne'e. Ida mak El Matador, Laulara Boxing, Benfica Boxing Club, Lurico Boxing, Bidau Masaur, Casa Grande, Cavalo, Oriental, Manumata, Thomas Américo, no iha mós Muay Thai, ne'ebé mós sei partisipa, hodi hatudu sira-nia talentu ba aban nian. Kompetisaun ne'e sei hahú iha loron sábadu ne'e, no hahú iha tuku 5 lorokraik iha CGD Dili. Eventu ne'e hala'o kalan ida de'it, tanba difikuldade iha orsamentu. Komisaun mós sei fa'an tikete ba partisipante sira ho montante dólares 2 sentavus 50. Orsamentu ba atividades ne'e hamutuk 2700 dólares amerikanu, ne'ebé sei mai husi klube rasik. Arminda Carvalho, Vasco Alves, reportajen desportivas.